Vawizan Pathienin thuhrilna hun ṭha tak a mi buotsai pek a. Manmasi Cable fe tlengin Pathien chunga le Manmasi Cable hai chunga lawmthu ka hril ni sien la. Vawisun May ni 7 ei hmang mek, zan ei tlung mek a. 1910 ma May ni 7 a Southern Manipur, Pherzawl District, Senvon khuoa Chanchin Ṭha a hung lutna champha May ni 7, Missionary Day puolin Krista a unauhai in rengin Lalpa Isu hmingin chibai ka buk cheu a nih. Chanchin Ṭha hung phur lut a, rinumna le harsatna tam tak fe tleng a. Vawizana nang le keiin ei pi le puhaiin thingbul lungbul be a, rana inthawi a, hringnun beidawng taka an lo hmang lai. Chanchin Ṭha thilthawtheinain khaw thim chu khaw enga hung siemin, vawizan hin nang le kei khawmin chu Chanchin Ṭha zar chu ei lo zo ta leiin, vawizana hung phur luttu puhai, thangkhai, lienpauhai, vawizan hin Isu hmingin inzana chibai ka pek a. Anni lo dam ta nawhai sien la khawm, an nauhai, an tu le tehai, vawizana la damhai po po, an pi an pu an pahai rawngbawlna sunzawma um a, Chanchin Ṭha hre nawhai le mamawhai kuoma rawngbawlna sin sunzawm pei a, malsawmna tam tak dawng dingin ditsakna vawizanin ka inhlan bawk a nih. Missionary Day le inzawma vawizan Pathien thu ngaithla inla ka hei nuom chu Rom bung 1-na chang 16 Pathien thu ei innghatna dinga hang lut ṭan nghal ei tih. Chanchin Ṭha chu kan zapui si naw a, tukhawm a awihai po ta dinga sandamna dinga Pathien thilthawtheina ni si a. A phutin Juda mi ta dingin, chun Greek mihai ta ding khawmin a hung nih. Lalpan a thu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Tirko Paulan Rom mihai kuoma hi thu hi a thawn a nih a. A ziektu Paula hi a chanchin hril sei ngai loin ei hriet seng a. A hma chun Chanchin Ṭha do a, kohranhai suknawmna a, a dam lai ni sun le zana a sinthaw ropui tak chu Pathien hmelma Chanchin Ṭha dotu a nih ti ei hriet a nih. Amiruokchu ama ngei khawm chu Chanchin Ṭha chun a tlak danglam a, a suk danglam ta leiin, Chanchin Ṭha chu kan zapui naw a, a awihai po ta dinga sandamna dinga Pathien thilthawtheina a nih ti hi a mamaw le hrehai sien la a nuom Rom mihai kuoma lekha thawnin hi hi tirko Paulan a ziek a nih. Rom khuo hi a history tam tak um sien la khawm, tawi ti tlawmte vawizan hin hang suklang sa zawk inla ka hei nuom a. Hi hun lai hin Rom lalram hi khawvel po po chunga thilthawthei le thuneina neitu insang taka inngai a nih. Chu chu taka chun Kaisar chu lalin a ṭhung a. Chu chu hun laia chun mipuihai, mi tam tak Rom mipuihai hi sala ṭhuoiin an um a. Mihriem hringnun kha beiseina an nei tlawm em em a. Ṭi dawr dawr le, lungngai le, beidongin Rom mipuihai khan hringnun an hmang a nih. An Pathien tak khom a tu tak am a ni ti hre loin, an pathienhai khoma a theinghil am an ta ding aw tia beiseina nei loa hringnun beidong taka an hmang lai hun a ni ti ei hmu a nih. Chu hun lai taka chun sandamtu le sansuoktu le hmangaitu kha an poimaw em em a. Chu an poimaw ang dungzui chun Rom lalram thuneitu, roreltu, lal ropui chun ama thilthawtheina hmangin chu Rom mipuihai chu an lungngaina le an beidongna inthoka sansuok a, lampui thar siem pek a, ama kha an Pathien thilthawthei tak a ni ti kha mipuihai kuoma inhriettir a nuom a. An beiseina siem thar a. Chuongchun politics le sawrkar le khawtlang thil iengkim kha Kaisar chun siem ṭha dinga hma thei tawpa a lak hun lai a ni ti hi ei hmu a nih. Chuongchun a thilthawtheina hmangruo ei neihai chu sipai thahratna dam, sipaihai sang tam tak kha a thuneina hnuoia siein, chuongchun anni thahratna le thilthawtheina chu hmangin a lalram kha tung dingin mipuihai kha zalenna, hadamna, thlamuongna kha inneitir tumin nasa takin ṭhang a lak lai a ni ti ei hmu a nih. Chuong hun lai tak chun Paulan chang 15, Rom bung 1 chang 15 kha ei hang en chun, nangni Rom khuoa mihai kuoma chanchin ṭha ka thei tawpa hril dingin inzo sa zingin ka um a nih. An mamaw em em a nih, sandamtu an ngai a nih, thilthawtheitu a tak tak kha an ngai a nih. Kaisar ni loin thilthawtheitu a tak tak anni sansuoktu ding, anni sandamtu ding kha an ngai em em a nih ti kha a hriet leiin, a lalram ropuina, a thilthawtheina, sipai thahratnahai popo hmanga mihriemhai sandam dinga an buotsaina le an beiseinahai popo kha taka tling naw a ni ti tirko Paulan a hriet leiin, chanchin ṭha chau naw chun sandamna, thilthawtheina, chu chu hmang chau naw chun Rom mipuihai khan hadamna an hmu naw ding a ni ti a hriet leiin, tirko Paula chun chanchin ṭha chu kan zahpui si naw a, tukhom awihai po ta dinga, tukhom awihai po sandamna dinga Pathien thilthawtheina a ni ti kha inhriettir a, Kaisar lalṭhungpha kha sukhninga, kha chanchin ṭha khan sukchim a, a thilthawtheina kha iengma loa chanchin ṭha hmang khan inhriettir a nuom leiin hi hi Pathien thu hi tirko Paulan a ziek a nih ti ei hmu a nih. Tulai ei hril rawp a, ei hriet seng ta angin, rambung chi dang dang, rambung hran hranhai khoma khawvel hi a thuneitu tak le keini rambung hi thilthawthei tak ni inlang tiin ralthuom chi dang dang, kan ralthuom a ṭha tak, keinin thil kan thaw thei tak a ni ti hi rambung dang danghaiin intlansiekna ropui tak pakhata ei nei mek ni sienla an lang a hawi a nih. Chuong chun an thilthawtheinahai hmangin thilthawthei le thuneitu tak kan ni tiin, chu chu rambung an hmelmahai dam chu suksiet tumin ṭhang an lak a. Tulaia an lar em em el COVID-19 hri an leng mek khom hi mi thiem le mi suitu le mi tam takhai chun mihriem mi siem boruoka inleng el ni loin mihriem mi siem ngei ning a tih. Chu chu khom chu China hai hi khawvel hi an thuneina le an thilthawtheina awp bet an nuom a. Chu an thilthawtheina chu sawiin hi hi thil khom hi anni siem suok ning a tih ti hi mi tam tak ngaidan a ni ve tlat a nih. Chu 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 an dik am an dik naw am chu ei hriet nawh, amiruokchu ei ngaituo a, thil ni thei khawm ni sien la, a hawi bawk a nih. Chu thilthawtheina chu anni lo thaw a ni chun, hmangin an thilthawtheizie khawvela inhriettir an nuom a. Chu hri chu an hung inthla dawk a, chuongchun an thilthawtheina an hang hmang a, an hung inthla dawk ta a. Khawvela mi tam tak, mihriem tam takin thina le beidongna an tuok a. Rambung hran hran thilthawthei le thuneituhai ngai em em hai khawm kha chu natna hri inleng lei chun an tlawm rawng rawng a. America dam, Italy dam, Spain hai dam, hi natna laka hin an tlawm rawng rawng a nih ti ei hmu a nih. Amiruokchu an tlawm lai zingin anni khawm thil thaw thei lo kan ni bik naw a, thil thaw theina tam tak kan nei a, tiin ngaituona siemin, chu chu a siem suoktu a an intum le an inngai China chu rambung tam tak hai ṭhang khawmin tuhin do dingin an insingsa mek a nih ti thuthang dam ei hang hriet ta pei a. Chu chu thuthang chu a hung indik a, rambung hran hran hai ṭhang kawp a, rambung pakhat an do a ni chun, indopui pahni ei hmang zo ta a. Chu chu a pathumna an tal naw ding am a ni aw ti khawm ngaituona siem thei a nih. Indopui pathumna suok naw ni ti thei a nih. Tuta harsa em em a, beidong taka natna hri leia rinumna le harsatna ei tuok mek neka nasa lem ei hmabaka hin, tu nam tuok naw ka ti ei ti thei a, tu khawmin ei hriet thei naw a, thil tlung thei khawm a ni bawk a nih ti hi chieng em emin ei hmabak ding khawm hi a hung inlang pei. Chu chu Pathien thu ei Bible-a lo um sa vawng le lo ziek sa vawng thil tlung dinghai a hril hi a hung indikna pei khawm chu a ni ding a nih. Lei zuk hril nuom chu, khawvelin a thil thaw theina hmanga ram a lak tum dan le a thuneina hmanga mihriemhai kuoma a thil thaw theina an langtir a chun, khawvel ta dinga thina dam, mihriem tam tak ta dinga ṭapna dam, beidongna dam, lungngaina dam an tlun a. Amiruokchu chanchin ṭha Pathien thil thaw theina ruok hi chu khawvela Pathienin a Naupa Isu Krista hmangin chu chanchin ṭha chu a hung inlangtir a. Chu chu hung inlangtir chun khawvel mi tam tak ta dinga damna, thina ni ta loin damna a lo ni ta a. Thina ni ta loin hringna a lo ni ta a. Lungngaina le beidongna ni ta loin thlamuongna le lawmna, hlimna a lo ni ta a. Chuleiin chun Pathien chanchin ṭha le thil thaw theina le khawvel thil thaw theina hi an danglam em em a nih ti hi hi taka inthok khawmin hmu theiin a um a nih. Khawvela thuneitu le thil thaw theituhaiin an thil thaw theina an suklang pha pha chun khawvelin a tuor a, thina le mangangna an tlun a. Amiruokchu chanchin ṭha ruok hi chu damna le hringna malsawmna an tlun a nih. Chu chu a nih tirko Paulan kan zakpui nawh a ti chu. Chanchin ṭha chu kan zakpui nawh a ti a nih. Chanchin ṭha a ti hi ieng tak am ning a ta ei ti chun ei hang hril ta tho a, chu lang hril bel sa met ei ta. Chanchin ṭha ei ti hi mihriem suola tlu ta hnunghai, Pathien lunginsenna leia chatuona hrem dinghai, chatuona thina hmuna um ta dinghai kha Pathienin a mi hmangai em leiin a Naupa Isu Krista hmangin nang le kei suolna hremna ei pumpel theina dinga sandamna sin a hung thaw le tlanna sin a hung thaw chu, khu chu ni chanchin ṭha a ti chu. Chu chanchin ṭha chun khawvel ta dinga damna an tlun a. Khawvel ta dinga thlamuongna an tlun a. Khawvel ta dinga hadamna a hung intlun a nih ti ei hmu a nih. Chu chu a ni lei chun tirko Paulan chanchin ṭha chu kan zakpui nawh a ti a nih. Chanchin ṭha leiin voi tam tak thi hmun suolin, jail banghai lo zutin, lockup-a hai lo intangin, vuokna le harsatna, bu ngheina, tui ngheina, ṭamna le saruokna, chanchin ṭha leiin voi tam tak lo tuor ta sien la khawm, chu chu chanchin ṭha chu an zakpui naw a, a hre dinga ṭul a tihai kuoma chun hril dingin ṭhang a lak char char a, inzakpui sien la, iengma lo a ngai sien la chu a tuor rawn tak vei le, e, tuhin chu ka tuor rawn ta a, chanchin ṭha hi hril ta naw lang khawm a hun tawk ta tho i ti mei rawi naw nim. Amiruokchu chanchin ṭha chu kan zakpui naw a nih. Ieng lei am a na, thutak a ni leiin. Thutak a ni leiin kan zakpui naw a nih, a ti a nih. Thil thaw thei a ni leiin kan zakpui naw a. Thutak a ni leiin kan zakpui naw a. Hringna a ni leiin kan zakpui naw a. Malsawmna a ni leiin kan zakpui naw a nih. Chuleiin khawvela a poimaw le a ṭulhai, hmangai ṭulhai, sandam ṭulhai, thutak mamawhai kuoma hril dingin chanchin ṭha hi kan zakpui der naw a nih. Tirko Paula'n a ti a nih. A awihai po ta dinga sandamna dinga Pathien thilthawtheina hmuna le changna khawm a ni a nih. Suol thuneina le, suol thilthawtheina le, thim hnuoia inṭhung ta, bohmanghai ta dinga, hi hi chanchin ṭha hi sansuoktu dinga thilthawtheina ropui tak hmangruo a ni leiin kan zakpui naw, thilthawthei tak a ni leiin a hang ti ngawng ngawng a nih tirko Paula hin. Natna hri le ṭiumnahai inthok khawmin a mi sansuok thei a. Beidongna le thlaphangna hmuna ei um chang khawma a mi sansuok thei a. Sadrak, Mesak le Abednego hai kha ei en chun, chanchin ṭha leiin meipuia inthokin sansuokin an um a. Chanchin ṭha leiin sakeibaknei puka inthokin sansuokin an um a. Pathien an ring le, Pathien an biek le, an zui kha thutak a nih ti an hriet a, thilthawthei a nih ti an hriet a. Chuongchun sakeibaknei puk khawm an ṭi naw a. Meipui chawk hum hum khawm an ṭi chuong naw a. Ieng leia an ṭi naw am a na ei ti chun, an zui le an ring kha thutak thilthawthei a nih ti an hriet leiin, an hriet ang rengin meipuia inthok khawmin sansuokin an um. Sakeibaknei puka inthok khawmin sansuokin an um ti ei hmu a nih. Chanchin ṭha hi thlarau hringna a mi siem pek a, chatuona hringna a mi pek thei chau ni loin, thil a thaw thei nasa em em a. Ei dam lai ring, ei kalchawi mek ringtuhai, ei ṭina hmuna dam, ei lungngai le ei thlaphangna hunahai khawmin chanchin ṭha chun hadamna le thlamuongna hi a mi pek thei a nih ti hi chieng takin an lang. Tirko Paula a ziektupa le hi lekha thawntupa khawm hi thuhma kan hril met ta ang khan, a hringnun hi, hi hi chanchin ṭha hin a thlak danglam a, a suk danglam a, a transform a nih. Tulai khawvel mihriem an thiem ta em em a. Nuhmei dam pasalin an siem a, pasal dam nuhmeiin an siem a. Khawvel thiemna chi khat chu a nih. Amiruokchu khawvelin a thiemna le a thilthawtheina a hmang reng reng hi chu Pathien hmelma nina, Pathien lungsenna a chawk tho pei hlak a nih. Pathien lungsen zawnga mihriem thilthawtheina le mihriem thuneina hi hmangin pasala mihriem Lalpan a siemhai kha nuhmeia an siem chu siemtu Pathien chu a lung a sen em em. Ieng angin chuong chun thilthawthei tam tak lo nei hai sien la khawm, khawvelin ralthuom ṭha le, annawleh, hmangruo ṭha tak tak lo siem suok thei sien la khawm, vawizana chanchin ṭha thilthawtheina hi ieng thil khawma, ieng sawrkar khawma, ieng rambung khawma a la tluk naw a, a san chu ieng lei am a na? Mihriem hringnun tlak thleng thei, suk danglam thei rambung le thilthawthei pakhat khawm khawvelin an la um naw reng reng. Chanchin ṭha chun mihriem a tlak danglam, a suk danglam thei a nih ti hi chieng takin ei hmu thei a nih. India rama mi hausa deu pakhat Hindu kulmut a um a. A hming chu Anand an ti a, ama chu a hausa em em a. Tulaia company ei ti hai chi 10 vel ama chun a nei a. Sum hau dan ding chu hril sei ngai naw ning a ta. In le lo khawm tam tak, building ṭha tak, motor tam tak khawm nei mei a tih. Amiruokchu a hringnun chuonga hlim tak le lawm taka hringnun a hmang zing lai chun a nu le pa an hung thi a, a u le nauhai an hung thi nawk a. Chutaka chun a bei a hung dawng ṭan ta a. Thina khel tieng pang hringnun hi ieng ang am a ni ding ti hi a hung ngaituo ṭan an ta chu. A hung ngaituo ṭan a, a hriet dawk thei naw a. A beidawng ta em em a ni chu. Chuong ang lawma mi hausa sum hau chun a beidongna chu sukre el thei awm tak a na maw. Amiruokchu poisan a beidongna kha a sukre thei chuong naw a. A building le a motor ṭha tak tak a nei hai khan a suklawm thei naw a, a sukhlim chuong ta naw a. Hringnun khel tieng ram kha ieng am ning a ta ti kha a hriet thei naw leiin a dam lai ni kha ieng angin poisa hau sien la, ieng angin sum hauin thil ṭha tak tak, ro thil tam tak nei sien la khawm, kha pa kha a hringnun kha hlim takin a hmang thei chuong ta naw reng reng. Chuongchun an Pathien a biek a, an Pathien a ko a. Amiruokchu an Pathien chun hringnun khel tieng, thi hnung khel tieng ram a hril thei chuong naw a. Annawlehkhawm Kristienhai Pathien hi hang bieng ka tih, hang ko ka tih, a ta a hang ko a. Kristienhai Pathien khawm chun thi hnung khel tienga hringnun ding kha a hril thei chuong naw a. A kar changa beidong lutin rel a dam inrawt hlum tumin rel lampui hai dam a lo va zal a. Suicide, ama le ama inthat kha a tawp a tawpa chun a hung nuom an ta chu. Chuongchun a beidong em leiin hringnun kha iengma lo a nih ti kha a hung hriet a. A thil nei hai khawm khan a suklawm ta naw a, poisa khawm khan thil a thaw thei ta naw a, ieng dang khawmin a nana hringnun kha a tlak danglam thei ta naw ni chu. Chuongchun a tawp a tawpa chun anni umna building common room-a chun ama le ama inthat a tum ta a. Hrui a lak a, an inchung a khitna ding hmun pakhata chun a hang khit a, inkhai hlum dingin ṭhang a hang lak an ta chu. Ṭhungna daw a, chuongchun a hang ngir a, iengkim kha process kha hin hang thaw pei a. Chuonga hang thaw lai tak, a ringa a va lang hang daw lai tak chun a college kai laia a ruolhai, a Christian classmate hai khan Thuthlung Thar Bible te pakhat an lo pek kha. A almirah-a mi kha hang en a, chu chu a hang hmu a. Bible ti inziekna kha a la hang hmu ni chu. Chuongchun a la hang ṭum te te a. Almirah chu a hang hawng a, Bible chu a hang phet a. Chanchin Ṭha John bung 14 chang 1-na. In lungril lungin zing naw raw se, Pathien in ring, kei khawm mi ring ve ro. Ka Pa ina umna tam tak a um a, um naw chun ka hril ta ding cheu a nih. A dawt, a khel tieng kha tiem ta naw ngei ta. In lungril lungin zing naw raw se, Pathien in ring, kei khawm mi ring ve ro. Lungngai le beidawng taka, lungzik taka a um lai chun, Pathien thu Chanchin Ṭha bu chu a hang lak a, a hang phet a, a hang tiem ta a, in lungril lungin zing naw raw se, lungin zing taka a um chu. Chu Chanchin Ṭha thilthawtheina chu, a nana hringnuna chun, Pathienin thilthawthei takin a hung hmang ta a. Chu beidawng em em le lungngai em em a, chatuona thi hnunga hremhmuna a fena ding hre chieng naw sien la khawm, a nu le a pa hai fena ding hre chieng naw sien la khawm, hremhmuna chatuona an um ding ti hriet chieng sa ngawi ngawi hringnun neitu khan hringnun thar neiin chu Pathien thu Chanchin Ṭha chun a nan a hringnun chu tlak danglamin, suk danglamin a um a nih. A ropui em em. Hringnun thlak thleng theitu, sandam ngaihai sandam theitu, beidawng le lungngaihai hnem theitu khawvela hin thil dang a tam naw em em. Chu chu Isu Krista Chanchin Ṭha hi a nih. A awituhai le a zawmtuhai ta ding chun, annia thilthawthei tak, mihriemin a thaw thei lo ding, mihriemin a ngaituo phak lo, mihriem theina le mihriem thuneina khela, chu chu Pathien thu chun hadamna, hringnun thlak thlengna chu a siem a nih ti hi a chieng em em a nih. Chuleiin chun vawizan ei hang dit chu, nanga mimal hringnuna le ka hringnuna hin Chanchin Ṭha thilthawtheinain i nun kha thlak danglam a ni ta. Kristien ka na, Kristien hringnunin ka lo hring ve a. Amiruokchu Chanchin Ṭha thilthawtheina hin mi la them tak tak lo a, a thilthawtheina ka nuna la inlang tak tak loin, Kristien ka nina hin Isu rawng ka lo bawl thei a. Kristien ka nina leiin inkhawm khawm ka lo fe thei a. Kristien ka nina leiin Bible khawm ka lo tiem thei a. Kristienhai thaw ang chu ka lo thaw thei vawng a. Amiruokchu sungril thlarau, Adam bawsietna suola tlu ta nung, chatuona meidila fe ding hringna kha, kha kha chanchin ṭha khan tlak danglamin i hringnun le ka hringnun hi a um tak tak tam ti hi vawizan hin hang ngaituo sa inla nuom um ka hei ti a nih. Chu chanchin ṭha thilthawtheina chu vawizan hin khawlai ramin am a poimaw a, khawlai hmunin am an poimaw a, nang le kei khawma la poimaw ngei ta, ei insung khawma la poimaw ngei ta. Chuongchun ram thim ei ti, Kristien ram ni lo hmun tam taka khawmin chu chanchin ṭha chu mihaiin an la poimaw zing a nih. Nanga sukdanglama um chanchin ṭha thilthawtheina kha mihai hringnun sukdanglam ding le chatuona thi dinghai, hremhmuna fe dinghai, bohmanghai, a mamaw le ṭul ngawi ngawi tam tak, hringnun beidong ngawi ngawia hmang khawvelin tam tak an um a nih. Chuonghai sukdanglamna dinga thilthawthei i kawl kha vawisun hin, vawizan hin Lalpan hmang dingin nang le kei hi a mi ti a nih. Marka bung 16 chang 15 en chun, khawvel po po fe unla, thilsiemhai po po kuoma chanchin ṭha hril ro. Pathien thupek ropui tak a nih. Kohran le ringtu Pathien nauhai thaw ding poimaw tak chu ieng dang ni loin khawvela hin, khawvel po po a fe a, thilsiemhai, Pathienin ṭha a ti a, a ei siem, a hmangaihai kuoma chanchin ṭha hril hi ei thaw ding pumpui le ei duty poimaw tak a nih ti hi chieng takin ei Pathien thua an lang a nih. Rom bung 8 chang 19-na lai kha ei en chun, thilsiemhai chun nghakhla takin mihriem nauhai hung inlang, Pathien nauhai hung inlangna ding chu an nghakhla hle a nih. Thilsiemhai chun beisei takin, nghakhla takin Pathien nauhai hung inlangna ding chu an thlir zing a nih. Rom bung 8 chang 19 khan a ti a. Hi hi taka thilsiemhai ti hi vawizan hin hang hril sa met ka hei nuom a. Chu hma chun Mathai bung 25 chang 5, nunghak inthieng 10-hai chanchin kha zuk ngaituo met inla nuom um ka tina a um a. Nunghak inthienghai kha an rengin 10 an na. Panga an invet a, panga an var a. An vethai kha khawnvartui nei lo an na. A varhai kha khawnvartui nei an na. An inang naw a, chu chun chieng takin ei hmu thei a. Amiruokchu an inang tlang sengna a poi bek bek ka ti a um hlak a. Mo neitu kha hung intak tak leiin, a varhai khawm, a var nawhai khawm, a tui neihai khawm, a tui nei nawhai khawm, ang khat vawngin an lo inlusuo a ti kha. Tulai kohran, tulai Kristien hringnun le hin an hme el di maw ti hi ngaituona mi pek a nih. A ringtuhai ni le, a ring nawtuhai ni le, a Kristien ni le, a Kristien naw ni le, a piengthar le, piengthar naw le, iemani ti tak hin inlusuokna chi khat hi ei nei man ta ding aw ti dingin a um a nih. An rengin an lo inlusuo a. A nei le a varhai khawm an ṭangkai bik naw a, a nei nawhai ang thoin an lo inlusuo ve a nih. Chuong bawk chun ringtuhai, Pathien nauhai, chanchin ṭha thilthawtheina changtu le neituhai hi khawvel mihai ang le ringnawtuhai kuoma chanchin ṭha hriltu dinghai, khawvel kuoma chanchin ṭha khekpuitu dinghai hi eini khawm khawvel mihai angin chanchin ṭha mamawtuhai ang kuoin lo inlusuo ve pal ei ta. Ei mawphurna le ei duty kuo hi thaw fu loin Pathienin thaw dinga a mi pek, mawphurna a mi pek, ei liengkoa an nghat hi nakie inlusuo ve rawi ei ti aw ti hi inlau um em em. Rom bung 8 chang 19-na khan ei hmu a. Thilsiemhai a ti a. Hi taka thilsiemhai ti hi mihriem chau ni loin, thing le ruo, tlang le tuipuihai, vadunghai, ramsa chi tinrenghai khawm hi a kawk a nih. Thilsiemhaiin beisei takin, nghakhla takin, mihriem nauhai, Pathien nauhai hung inlangna ding chu an lo thlir a, a ti hi. A hnuoi tieng ei tiem pei lem chun, nau hase angin natna le rinum tuorin an inrum tak meu a nih, a ti nawk. Chu chun mihriem le khawvela Pathien thilsiemhai popo an ṭhang vawng. Nau a ze tuorin an inrum a nih a ti hi. Nuhmeiin nau a pai a, nau a nei tawm chun, a beidong inrum el ni loin thil thar a hung um ding a nih. Maw, thil thar a hung tlung ding a nih ti, na takin nau a ze tuorin an rum a nih. A beidong le, a na ti lei la an rum an naw a. Thil thar a hung um ding a nih ti kha, kha khan an hriet thei a nih. Chuong bawk chun, thilsiemhaiin, nghakla takin Pathien nauhai hung inlang ding chu an lo thlir a nih, a ti a. Nau a ze tuorin, an nasa takin an inrum a nih, a ti bawk a. Chuleiin chun thil thar iemani chu a hung um vat ding a nih, tina a nih. Ei Pathien thu hi an khel naw ding. Leiin a KY hril ang khan lockdown India rama COVID-19 hri inleng leiin ei hang hmang a. Khawvel pumpui deuthaw ei lockdown a. Rambung le rambung infe pawna vuongnahai a hung chawl a. Relhai a hung chawl a. Motor chi tinrenghai a hung chawl a. Mihriemhai suok le vakhai, an zinhai ei hung chawl a. Thil popo ei hung chawl an ta chu. Biekinhai inkhawm naw a. Sikulhai an kai ta naw a, college-hai an kai ta naw a. Iengkim kha a chawl ṭhup el an ta chu. Hri leiin a chawl ṭhup el an ta chu. Kha kha a hung chawl ṭhup char khan ka lo ngaituo chu, Pathien thilsiemhaiin zalenna ropui tak an hung hmu ve thung a. Ramsa ṭi le beidonga inthin dawr dawr a, mi kap hlum an ta, mi that an ta, mi man an ta, Pathien thilsiem, Pathienin a hmangai ve thohai kha ṭi le inthin dawr dawrin an pukahai an intawm a. Chuongchun ramhnuoiahai an intawm a. Khawlai khawm hadam takin lungmuong taka suok dawk thei ta lohai kha lockdown hung um char khan ramsahai kuo kha an invak dawk a. Zalen takin hringnun an hung hmang a. Rannung vatehai dam kha, an ri ei hriet ngai lo, an inhram ri ei hriet ngai lohai dam kha ei inkawla dam an hung inhram a. Ramsahai Pathien thilsiemhai zalenna ropui an dong a nih ti a chieng em em a. Ṭawngtheihai sien la chu an le rapture a tlung am an ta aw. Pathien nauhai an hung inlang a. Rapture tlungin khawvel hi a tawp el am an ta ding ti ngaituona nei theihai sien chu an ngaituo ka ring a nih chu. Chuong ang chun, vadunghai a hung thienghlim a, boruok porche em em, factory chi dang dang, motor khu chi dang dangin boruok inchawk ngai lo a, Pathienin a siem, a mi pek, vawizana nang le kei ei hringna a man bo a, Lalpan boruok ṭha taka mi siem pekhai khawm hi porche em em tahai kha, boruokhai khawm a hung thienghlim a, mihriem hriselnahai khawm a hung siem ṭha letling lem a. Boruokhai khawmin zalenna ropui tak an dong tlat a nih. Chuong chun tui vadunghai khawm a hung thienghlim a. Thil iengkim kuo khan zalenna an hung chang ve tlat a nih. Ei ta dingin a ṭhat nawna tam tak um sien la khawm, hri inleng leia lockdown-a mihriem ei inkhar khip a. Thil iengkim a tawpin Pathien thilsiemhaiin zalenna ropui tak an hmu a nih. Amiruokchu chu lai chun ngaituo ding poimaw tak a um a nih. Ngaituo ding poimaw tak a um. Hi hi lockdown hung tawpin pangngai takin ei hringnun hung hmang thei nawk inla, Pathien thilsiem zalenna dongtuhai popo kha beidong takin an um nawk ding chu ning a ta ti hi ka ngaituo hlak chu ti. Chu chu a ni ding reng khawm a ni bawk a nih. Nakie va ka ti ang khan lockdown kar khat vel ei hang hmanga inthok khan kan umna hi Rengkai Nehru-a ka ni a. Ni danga vate um ngai ṭhak lo, vate inhram ri kan hriet ngai ṭhak naw chu a hung inhram a, sun le zanin Pathien, siemtu Pathien a hung inpak ve a. A ri hi ka ngai nuom em em a, ka khuo khawm a sawt a ni chu. Tlangrama rampuia um ṭha ngeina, vate inhram ri, Pathien thilsiem mawi tak tak ri dang dangin, an hmu khawm a, Pathien an inpak a, hlim em em rihai kha hriet ding a vang an ta chu. Ieng lei? A thilsiem ve tho Pathienin chanchin ṭha thilthawtheina changtuhai, mihai hringnun sanhimtu dinghai, mihai hringna sandamtu dinghai, Pathien thilsiemhai thlamuong taka inumtirtu dinghai khan chu chu a thilsiemhai kuo chu Ei sukṭi zo an nawm. Ei that a, maw, that ding le fak ding ngawtin ei ngaituo a. Chuleiin an ṭi zo an nawm. Chuong ang chun chu vate chu mawi em emin a hung inhram hlak a. Lockdown ei hung intla zal a, green zone-a Churachandpur, Manipur ei hung um a. Mihriem, cinema hall-a inthoka, cinema hall lut ding ang elin dawr hmuna hai, distance, social distancing an ti a, social distancing le kar chu hla. Cinema film en nuom deu a um a, ticket inchu lai ang tho kha ni. Dawr hai ang en a, khuoiva lun lai ang elin. Chuongchun motor khom a pangaiin a hung um a. Chuongchun ramsa hai zalen taka inhawi ti taka hung tlan suok hai khom kha. A ri chu ta, a ri khom ka hriet nawk ta naw reng reng. Chu chun an dik a nih ti a chieng. Chuongchun lockdown hai hung tawpin zalen takin hung um nawk ta inla. Iengtin am an nawk ta ding aw, ti hi ka ngaituo ni chu ti. Ramsa hai a pangaiin ṭi takin um an ta. Ei vadung hai hung thienghlim ṭan mek kha. Mihriem a sukpawr chetu bawk mihriem ei na. Ana chu mihriem hai hung khar khup khan ei vadung hai khom a hung thienghlim ṭan a. Chutaka sunga um hai khom electric hi, electric hmanga ei dep hlum chawr chawr hai khom kha an hung zalen tak ve le. Ana chu chuong hai chu an tuor nawk ṭan ding ni tang a ta. Leiin chun ngaituo um tak a ni hi lai. Annawleh, biekin ei inkhawm thei naw a. Ei inkhawm thei lai khan chu ei ngai bek naw a. Ei inkhawm thei naw char chun ei ngai nawk ang lei bawk si. Ana chu a ngai naw pawl khom ei um tho. Upa pakhat ṭawng ka hriet a, kei chu lockdown hin hawi ka ti nih, biekin ei inkhawm thei naw a ti ve tlat. Chuong chun mihriem kha ei inang naw khawp el a. A ṭhen chun inkhawm kar ei nghak hla. A ṭhen chun lockdown la ni zing sien la. Online-a, live-in, cable-a hai, YouTube-a hai, Pathien thu hril ding a tam tho a ti khom ni lo chu khom chu. Ei inkhawm thei naw an hawi hi ti. Pathien thu khom ei hriet rawn ta a, ei hriet sa khom ei zawm thei chuong naw a, ti pawl khom ei bo chuong naw. Chu chu chanchin ṭha thilthawtheina changtuhai ei na. Chuonghai chun Pathien thilsiemhai, sandamna mamaw em em, beidonga inrumhai kuoma iengtin am aw chanchin ṭha ei hril ding ti chu ngaituo tham a tling. Chuong a ni lei chun hi hi lockdown hi hung inhawngin pangngai takin ei hringnun hang hmang nawk ta inla. Biekin inkhawm nawhaiin biekin inkhawm nawnain ei hmang nawk ding am? Annawleh biekin inkhawm thei ma takhaiin biekin ngaina ta naw pha nan am ei hmang ding hriet a ni naw nih. Amiruokchu chuong ding chu ni loin, biekin ngaina nawhaiin zalenna Lalpan a mi pek a, hun ṭha le hun lawmum Lalpan a mi pek a, chanchin ṭha thilthawtheina changtuhai ei ni chun Pathien le inpawl chu ei ngainat ding poimaw tak, Pathien biekin chu ei ngainat ding poimaw tak a ni a nih ti hi hringnuna chieng sa a nih. Inkhawm ro, biekina fe ro ti ngai loin hringnuna um sa a nih. Chuong lai zing chun Pathien thilsiemhai laka hin chanchin ṭha iengtin am ei hril zawm ding aw ti hi ngaituo inla nuom um ka ti. Chanchin ṭha iengtin am Pathien thilsiemhai laia ei hril zawm ding? Thing le ruo mawi em em a, nang le kei inhumhimna ding le, sa inhumhimna ding le, boruok ṭha tak mi siem pekna dinga Lalpan thing le ruo mi pekhai dam a suksiet zawngin chanchin ṭha an kuoma ei hril ding a nih. Annawleh ramsahai le tlanghai le vadunghai kuoma hin a porche zawngin, a sukhnawk zawngin, a ṭha naw zawngin an kuoma chanchin ṭha ei hril ding a nih. Ni lo ve. Pathienin Adam le Evi kuoma Eden huona annihai enkawltu dinga Lalpan mihriemhai a mi siem. Enkawltu dinga a mi siemhai ni leiin, chuleiin chun ei mawphurna chu chanchin ṭha hril a nih. An damna ding le, an thienghlimna ding le, an mawina dinga chanchin ṭha hriltu dinghai ei nih ti hi vawizan hin ei ngaituo thar dingin ka zuk dit a nih. Chu chu thilsiemhai kuoma chanchin ṭha hril dinga Pathienin a mi ti a. Chu chau chu ni loin mihriemhai kuoma, bohmanghai, Pathien thilsiema hmangaihai, an tlansa hre nawhai kuoma chanchin ṭha, sandamna thu hril dingin mawphurna Lalpan a mi pek a nih. Khawvel rambung thilthawthei em ema inngai, an thilthawtheina an hmang pha pha khawvelin thina, Pathienin a hmangai em em hai, an thlarau bohmang ding khawm phal loa an tlansahai an hriet hmain, khawvelin a thuneina le a thilthawtheina sunga hmanga thil a thaw a, mi tam tak, thlarau bohmang tam tak an liem hmang mek hi lungnat a um em em a nih. Hri leiin harsatna ei tuok a, fak le dawn an ṭum naw a, annawleh nun dan pangngai ei aw naw chu thu dang a nih, unauhai. Lungnat um em em el chu, coronavirus leiin thlaraua hringna sandamna la chang lo tam takhai pawi tawk lo, la hre lo, an sandamtu, an tlantu la hre lo tam takin bohmangna, thina an tuok hi a pawi em em el. Chuong a ni lei chun vawizanin kohranhai, Pathien nau ringtuhai, iengtin am thaw ta ngai ta? Pathien thupek ropui tak, chanchin ṭha hril rawngbawlna hi ei ṭawngṭai seng hlak ka ring a. Hi hri hung inleng, China-hai lo siem suok a ni chun, an thilthaw suol hi Lalpan inhriettir ngei sien la. Mihriem pawi tawk lo hringnun tam tak an that hi Lalpan inhriettir sien la. Thilthawthei em em a ni ngai. Chu chu neka thilthawthei Pathien chanchin ṭha hin China ram le khawvel rambung po po hi vawizanin chu chanchin ṭha thilthawtheina chu inleng sien la. Khawvela thuneitu lal le mi ropuihaiin siemtu Pathien, hnuoi le van siemtu, hringna neitu le petu Pathien hmaa kun ding ṭha ṭhunin khawvela mi ropui le mi lalhai, Korea President, North Korea ei ti am a nih, Kim Jong Un hai rawi, US President khawm ni sien la, India Prime Minister khawm ni raw hai se, thilthawtheina le thuneina, power hmanga khawvel rinum taka siem mekhai hi Lalpa hmaa, thilthawtheitu hmaa kun bawkkhupin ding ṭha ṭhuon hai sien la ti hi ka ṭawngṭai rawpna a nih a. Chu chu Pathienin a thaw thei a, an tlungtir thei bawk a. Chuleiin chun kohranhaiin chanchin ṭha zu fein, zu hril thei naw inla khawm, China ram ta ding le rambung hran hran ta dingin Pathien hi hnuoi le van siemtu a nih. Thilthawthei a nih ti kuo hre mawl hai sien la, a hmaa ding ṭha ṭhunin bawkkhupin Lalpa hmaa an suolnahai ngaidam in ṭawngṭai hai sien la ti kuo hi ei ṭawngṭaina, ei chanchin ṭha hrilna ni sien la. Sungkuo tinin devotion ei hmang a, lawm em em. Ei ṭawngṭaina subject-a khawm lo hmang a rawp ta ngei ta. Vawizan hin chu chu ei ṭawngṭaina subject-a kohranhaiin hmang mawl inla, hmang zing inla ti hi ka hang nuom tak zeta ka hang ngen cheu ni sien la. Paula'n a lo ti ta angin, chanchin ṭha chu kan zapui nawh. Tu khawma awihai ta dinga, sandamna dinga Pathien thilthawtheina a nih ti hi. Chu chu Pathien thilthawtheina ropui tak hmangruo chanchin ṭha hi vawizana kohran le nang le kei Pathien nauhai, ringtu a neituhai hin a mamaw tam tak, bohmang tam takhai kuoma le Pathien thilsiemhai kuoma hin Lalpan hun ṭha le hun zalen, hun lawmum a mi pek a. Khawlai suok theiin, biekin la zuk suok el thei naw inla khawm, Pathien le inpawlna chu kharkhip loin, Pathien hmangaina chu kharkhip ni loin, Lalpan a hmangaina ei kuoma an langtir a. Lalpan hun ṭha ei insunghai a mi pek a. Chu chu chanchin ṭha hril rawngbawlna chu fe suok thei naw inla khawm, ei um hmuna thei tawpin khawvel ta ding le chanchin ṭha thilthawtheinain thil a thaw pei theina dingin kohranhai hi, ringtuhai hi vawizanin ṭawngṭaina nasa nawk zuolin nei inla ti hi ei hang hril nuom a nih. Nanga hringnuna tlak danglam ṭul uma i lan hriet a ni chun, vawizan hin chanchin ṭha thilthawtheinain a tlak danglam thei che. Siem thar ngai uma i lan hriet a ni chun, chanchin ṭha thilthawtheinain mi a siem thar thei a nih. Lungngai le beidawng le thlaphanga i um a ni chun, natna ṭi leia i hringnun i la hmang a ni chun, ṭi lo dinga inumtir theitu che chanchin ṭha. Tirko Paula'n kan zapui naw. Chu chanchin ṭha chu inzapui naw ngei ta. Nang le kei ta dinga thilthawthei a la pangngai zing a na. Khawvel le rambung tinreng le Pathien thilsiem tinrenghaiin zalenna, hmangaina, sandamna, inremna hi chanchin ṭha thilthawtheina hin sinthaw mawl sien la ti hi vawizan ei hril nuom a nih. Lalpan a thu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma lawmthu hrilin ṭawngṭaina nei ei tih. Chungnung tak Lalpa kan Pathien, vawizan hin hmangaina le i lunginsietna, i ṭhatna kan chunga i lan langtir a. Lalpa, boruok thienghlim le kan hringna ta dinga poimaw tak el, a man uma inchawk ṭul loin a thlawnin boruok ṭhahai mi la pek a. Mi tam tak Lalpa, nangma sandamna la hre naw, an tlantu la hre loa, khawvel lungngaina le beidongna le hri le hreihai dam in Lalpa, an hringnun tlanmuola mi tam tak a ṭhuoi khawm an um mek lai zingin, vawizanin nangma ta dinga rawngbawl theina kawt i mi la hawng pek a. I chanchin ṭhahai la hril thei a, la ngaithla thei a, Lalpa, hmangruo chi dang dang hmanga i nauhai, i kohranhai Lalpa, i thu le hla lan pawl khawm theina hun ṭha i mi siem pek hi lawm kan ti, lawmthu kan hril che. Vawizanin Lalpa, bik takin kan pi le puhaiin lungbul, thingbul be a, ranhaia inthawi a, Pathien tak hre loa, ngairuotna Pathien an lo biek lai, 1910 May ni 7-in chanchin ṭha Manipur-a lo hung inthlunin, chu zar chun Lalpa, keini khawma chu chanchin ṭha thilthawtheina chu lo dawng vein, kan saruoknahai mawi takin Lalpa, chu chanchin ṭha malsawmna chun i min khum a, chatuona hringna i mi pek el chau ni loin, thlamuongna le hadamna i mi pek a. Chu chu vawizanin a changtuhai kan ni ta a, hringnun thlak danglamtuhai kan ni ta a. Amiruokchu Lalpa, mamaw tam tak, a ṭul poimaw tam tak an la um a. Chuonghai kuoma a hrilna maw chu keini phur a ni tak leiin, Lalpa, vawizan hin i kohranhai kan lo inlusu a ni chun, lunginsiet takin Thlarauin mi kei har la, i Thlarau Thienghlimin mi kei tho la, chuongchun rawngbawlna mawphurna sin i mi pek hi chanchin ṭha thilthawtheina ni, thilsiemhai zalenna an dang a, chuongchun suol khar khipa umhai, suol bawia intanghai sansuoka an um theina dinga a hrilna rawngbawlna sin hi Lalpa, vawizan hin thaw zawm pei thei dingin i kohranhai Thlarauin nangman min thuom thar a, mi sukhrat thar dingin Lalpa Isu hmingin lawmthu hrilin chuonghai chu kan hung hni che. Amen.